Yan. Yan. Ito pa, oh. Buta na ikog. Ayun. Spot. Ayan, sobrang linaw. Ayan. Mga bangka. Ito pa yan.
Few hours later. Ano? Sige lang, okay lang na. Enjoy ko. Okay, papasok na namin to. Ayan. Oh, mana boleh gelit. Tagilitan. Ni Rod. Ah. Mana boleh plastik ang ay. Ito, ayos na. Ano naman kita? Oh, meron pang isa. Coral trout. The best. Ito, GT. GT4. GT again. Ito, midnight snapper. Grouper, black grouper. Surgeon fish. Ilak. Ilak yun madras. Oh, red grouper again. Ilak again. Pakil. Pakil. Pakul. Ilak again. GT. Maliit eh. GT4. Yo.